Car ton bras sait porter le pays, il sait porter la croix. Ton histoire est une épopée des plus brillants exploits. God keep our land glorious and free. O Canada, we stand on guard for thee. O Canada, we stand on guard for thee. Qataniiqqinniaqtillanngialiitchungauvlupak. Uvakkun huinngiqama ilinnganqinniaqtuutigikkaukat. Uqaraniaqtuat isumahiangiinngikilhuaqtuamik aitchuqhimaalugitchumaidin ukiupahulukataniiq. Ilivikkiit nalunginngiqaptigut, ilihimaniqaptigut, hivunihiraqput nalunginngiqapku ataniiq ilinnganqinniaqtugut. Uumingaahii qinaraquniqaptigut qinarallanngialiitchunga. Aappakkut Qilangmiurutin atqinnakuugiyaulit atanauviin qailii isumatin sannairiyimaani nunami qilaktuntauq. Uvlumiillilugu naqikraptingnik aitchuqtigut. Uvlumii huinngiqutiptingnik isumagiyungnaalitin. Uvaguttauq huinngiamivillagaatigut tupilangmata hiurnata huinngiarmit annauttutigut. Ataniiq ilivikkiit aahiin ukuat munariligitchumaitin ukiupahuluk. Hurihirangit ataniiqilhuaqtuakun havauttariligitchumagait. Inuit havauttarikkangit ataniiq ilivit ilihimagitin. Taapkuat aahiin ilinnganqaikkikka ilhuaqtuamik anglatchitquvlugit. Jisasat qavun apirigikpin. Amen. Please be seated, colleagues. Mr. Clerk, would you ascertain if the Commissioner of the Northwest Territories, the Honourable Margaret M. Tom, is prepared to enter the chamber to open the second session of the 19th Legislative Assembly? Please be seated. Masi duhaik uni kuni. Iñugiaqtuanik havauttaqaniaqtuagut una, Commissioner-uraaq maani nunaptingni uqaqhinialgitchuq qanuq hiqautikhiranhit ukuat aqappirit isummiuqtit. Tavra una uqaqhillaukiga. Quyahiqpaurlit kiffiutiqaffi maunga, maunga utilgiññaffi itna qitunarahi unillugit maunga qailgiññaffi quyahukpaurlgitchunga. Havaan una illaanni hapiqhiranaqqillakkiglgitchuq. Hapiqiñaqtuatun illaanni illigillakkilgitchuq taamna havaan iluqaihi havaahi itna illaanni hapiqiñaqqillagauqtut huna iluaqqiñiaqtuni. Tavra una, tavra hivulliriilgitkaat maani Canada-mi una hivulliripiaqlugu. Tavralu ukuat, tavra ukuat Premier-uruaq hivulliulgitchuq maani Canada-mi taitna. Tavralu una uvani uvaniittuat, uvani aqappiruat itna hivunniuqtit, isummiuqtit, nutaarunngulgitchut pangmapak. Tavraptauq ukuat illihimarugut iluqata qanuq itilaanhit maani kavamat Northwest Territories-mi. Tavralu una itna himmauhiruklugu qanuq angalarutikting. Tavra ukuattauq itna qanuq isummatigivlugu. Tavra kavamauruat ukuat 2019-miiñaglaan 2022-mut aglaan itna tamatkuat isummatigilgitkait qanuq angalarutikhranhit. Tavani aqappirit katimmavikpangmi. Una isummatigipiarikput iluqata itna qanuq kavamat ukuat isummanhit itnalu maliktuarniakkakkavut. Tavra aglaan itna uvaptikkuttauq isummaqaqtugut qanuqliqaa, qanuq isummatigipiaqlugu itna matkuat maliqutaliakhrat itna, itnalu illihimagivrugut uvaptikkut qanuq tamatkuat maliqunniakkavut nalupqihitkigut. Niqitigun naagaluunniit igluilliuqtuatigun tamatkuat piiguumanianhitkivut. Tamatkuat aahiin tamaani inaurallaani naagaluunniit iniqpangni itna isummiurutiginiarivut uvagut iluqata katimaruagut uvani isummiuqtauruagut taitnaquta tamatkuat isumagilgitkivut. Tavralu tamatkuat itna ikayuqniapiaqhivut. Tavralu tamatkuat itna qanuq iglutigun, igluilliuqtuat naagaluunniit igluqaqtuat, iglunhitigun itna tamatkuat hannaiyautiginialgitkivut qanuq itna iluaqqillugit igluqaquvlugit. Tavraluptauq tamatkuat piiguumanhitkivut utuqqanaat ingmiktigun igluqarniaqtuat. Tavralu taitnalu tamatkuat taitna qanuqlu tamatkuat taitna itna atautchikun itna tamatkuninga nauriniaqtugut. Nauriniaqtugut naullaruanik niqinik. Taitna ikayuutigitquvlugu taamna. Maaniptauq nunaptingni NWT-mi. Qanuqlu tavra tamatkut ilihima. Also work with communities to increase the availability of e-health, traditional, on Matkualu ikayuutauniaqtuat matkun iñuptingnun, maani nunaptingni iñuuniaqtuat, ikayuutauniaqtuaq tamanna aullaaraurautiguptigit Iñuit, Naagaluunniit nutaqqat, tavraluptauq tamanna piigumaniagikput tamatkualu hapiqsraqtuat itna taangalaiyaarniarlugit itna ikayuurniarlugit tamatkuat itna malihiniglu malihimallungnik malihiqtuqtaqtuat ikayuurniarlugit matkuat nutaqqat itna iññalaat Iñugiaktut ilihimagivut maani nunaptingni ittuat. Tavralu tamatkuat ilihimagivut kihuutilaangit itna maani nunaptingni piyumaruat itna isumagidariivut, itnalu tavralu tamatkuat. Tavralu tamatkuaptauq nutaqqat itna miyiraiyaat ikayuurniarivut uvagut itna iluqatatautsikunki isummatiginiarivut itna havauttaqiniarivut qaffini ukiuni uvaniitkupta. Tavralu tamatkuat itna ilihimarugutta itna kavamat itna qanuq angalatiruat ilitchurianikkivut itnalu uvaptauq uvagut iluqataata itna ilihimagivuttauq qanuq angalarutingat manna ilitchurihimagivut. Tavralu tamatkuaptauq munaqriruat nutaqqanik taitna tavra taamna nakiqqiniarlugu isummatigiliitkikput. Tavra tamatkuat taitna ilihaqtinniarlugit tamatkuninga ikayuutauniaqtuanik taitna nutaqqanik taitnaptauq ikayullahipkarniarlugit tamatkuat nutaqqavut. Tavralu tamatkuaptauq qanuq tamaani nunaptingni. Tamatkuat ilihimagivut matkuaptauq ilihaqtinniarivut nutaqqat itna iññalaat qanuq ilihaurinimik ilihaqtinniarlugit. Tavralu qanuq tamatkuat piigumaniangiliitkivut qutsiktuani iliharniaqtuat matkuat iññalaat nutaqqavut ilihaquvlugit ilihaurinirmik. Matkualu piigumangitkivut ilihimagivut tamaani havaagitchuat, havaangitigun itna ikayuurniarlugit tamarra iluqataata itna ilihimagivut. Tavralu tamatkuaptauq havaatigun itnalu qanuqlu tamatkuat havaagilluuqtuat qanuq ikayuurniarlugit havaatigun havaaksranginnik itna illiqiniaruta, tamatkuat ikayuurniaqiliitkivut tamatkununa. Maani NWT-mi nunaptingni. Tavralu tamatkuaptauq. Tavralu tamatkuat hapiqsraqtaqtuat taitna license-niaqaming Naagaluunniit qanuq Iglaut, matkuat havangniaqaming qanuq ikayuurniarivut ingmiktigun havaaqauktuat. Tavralu taitna qanuq ilihimagivut hapiqsraqauruat Ikayuqniarlugu taahiin tamatkuat ikayuutiksranginnik itna ilihaqtinniarlugit tamatkuat nutaat inñalaat ikayuqublugit tamatkuat hapiqsraqtuat qanuq angalatsinniaqnimik naagaluunniit havangnimik. Tavralu tamatkuat. Tavralu tamatkuattauq tamaani, tamatkuaptauq ingmiktigun havaaqarniaqtuat matkuat maani nunaptingni, takpavannga pingairuta maannga kihianik ikayuqlugit tamatkuat ingmiktigun havaaqarniaqtuat ikayuqniarivut. Tavralu tamatkuat itna isummatigipiarivut tavra qanuqlu tamatkuat angalanniarutiksrangat. Tavralu taitna ilihimarugut agliinyaqtuaq maani nunaptingni inaurani naagaluunniit iniqpangni iñugiakkiinyaqtugut. Tavralu tamatkuaptauq taamna tuhaqraqiraqikki ingmiktigun kavamaqarniaqtuat, tavralu tamatkuat ikayuqniarivut, ikayuqniarniarivut ukiupak naagaluunniit ukiutqigu, taitna taamna hivunirigikput tavra taamna. Tavralu tamatkuaptauq havaaksranginnik itna illiqiniaqtugut, illiqiniarniaqtugut tamatkuninga uqruqruanik havaaqauktuat maani itna iñuit, iñugiaktuat havallahiniaqlugit. Tavralu taitna maani nunaptingni NWT-mi tamatkuat utuqqanaat taitna katimaqatigillaaniarivut, itnalu ilichuriniarlugit qanuq iñuuniarutingit. Tavralu taitna ilaanni iñuit kihimiriuqtuaqliraqtut aglaan taamna piirniarniarikput uvaptikkun. Taitnaquta ukuat kavamapta. Tavralu taitna. Taamna tavra isummatigipiarivut, isummatigipiarikput qanuq angalatsiniaqtuat taitna. Uvaptikkun itna, uvaptikkun kihian taitna tavralu tamatkuat iñuit kihulliqaa kavamaqarniaqtuat, kavamaningniaqtuat ingmiktigun qanuq angalatsinirmik ilihautiniarivut, ilichuriniarpiarlugit qanuq angalarutiksrangat matkuat ikayuutiksrangallu. Tavrani uvani aqappivikpangmi atautsikun iluqata ataullugit ukuat iluqahi ataullugit havauttariniarivut tamatkuat, isumaaluuttarikkavut naagaluunniit qanuq inaurallaani iniqpangnilu qanuq angalarutiksrangat natqiktinniarikput. Tavralu tamatkuat isumagilugit tanngunngitchuat qanuqlu taitna, tavralu ikayuqlugit qanuq iñuuniaqtuat maani qanuqlu, qanuq hapiqsraillaarlugu, hapiqsraillaakkun itna illiqiniaqtugut, tamatkuninga ilihimarugut aippaapak taitna hapiqsraqtaqtuagut taitna hunigliqaa piniaqapta hapiqsraruurugut. Tavra tamatkuat tavra isummatigipiarivut, isummatiginiarivut iluqata. Tavralu taitna, tavra ilihimarugut iluqata. Ilihimalugut qanittunaglani kiiniauranik aturuulugut hivihuluamik una havauttarikkaptigu huna. Kiiniauraillaaruta pilaitchugut, kiiniauraqaaqata tamatkuat angalalaikkivut, itnalu qanuq nuktalaikkivut, naagaluunniit allanguqtalaikkivut, itna atautchikut kihianik tavra. Ilihimalugut qanittunaglani piuktuat namatkuninga. Tavra taamna huammahiniaqtuq tautchikuni itna havakkupta. Tavralu tamatkuat inaurallaani, inaurat, naagaluunniit itna tamatkuat qutchiktuaq iñuuniaqtuni, itna hapiqlaranaqtuaq ilaanni nutarauluat, naagaluunniit iningmiktigun igluqarniaqtuat ilaanni hapiqlaliraqtut tamatkunuuna. Tamatkualu piumanaikkivut mitchaarviit. Una aqulliksaq. Ununakput una iñuumman. Uvagut itna iñuuniarvihiukkapput atalamik nuna. Tavraptauq taitna tavra piigumaniangitkikput taamna qanuq allanguqtarniangitkikput aglaan mattuma ilaanni hillam allanguqtaqtuam allanguqtitchuugaa tamanna nunakput. Tavralu tamatkuat kavamauluat itna. Kavamauluat naagaluunniit hivunniuqtivut matkuat, itna ilitchuqip kapiarlugit qanuq angalatqulugu taamna iluaqtuakun. Iluaqtuakun angalatquvlugu taamna isummatigliitkikkput taamna. Tavra ilihimagikkput sisamaqhiñaangillaani matkuat itna, ilihimagikkput taitna tunaglaan, ilihimagikkput taitna sisamatun kihianik tamatkuat tutqikkilaikkikput, tutqikkaqtilaikkivut aglaan. Hivihuluq taamna isummiuqtuni, naagaluunniit isummiuqatigiarluni 2020-mi, 2021-mun aglaan. Tavralu tamatkuattauq itna tunaglaan, qanuq tunaglaan aturniaqtilaaksrangit, 2019-miin aglaan, 2020-mun aglaan, taitna tunaglaan. Tavra taitna tunaglaan kiiniauranik aturaqtut. Sisaman 2019, 2020-mun aglaan. Tavra tamatkuat itna qanuq tunaglaan aturuuluat taitna 2021-milu tavra kavamat, tavra tamatkuat itna illiqikaming tamatkuninga ilihimalugut, iluqata ilihimalugut qanuq tunaglaan aturniaqtilaaksrangit. Tavra una 19 Assembly Northwest Territories-mi angmariga. Quyanaq. Quyanaqpak. On behalf of all members of this House, I would like to thank Commissioner Thom for Quya Iqbar'uallit una Commissioner Qauqliuruaq. Tavra quyaliitkiga. Tavra Lillian Elias-tauq quyaliitkiga. Quya Iqbar'uallitkikka taapkua qiniraqtuarlu atuqtuarlu. Tavra ukua tuglimi una angmallangnialitkiga. Iluqata ilihimaluta tainnatunaglaa qanutnaglaa havaktugut. Tavralu tainna tamatkua nutarariini itna tauchimiiqatigikkapkit nutaqqatinnaagaluunniit illatin quyaliitkiga. Unaptauq hivunnikraqput itqaglitkiga pangmapak ilihimagiga, tavra tamatkua havauttariñiakkavut. Tainnalu Inuit itna havauttarikkavut. Tavra ilihimalunga tavra tauchikun itna iluqata havaktuagut, iluaqtuamik havangniaqtuagut ilihimalunga. Tavra matkualu ilihimalunga qanuq tamatkua havauttarikkavut Inuit. Inuit itna niruaqtaunmatigut itna ilihimaluitchugut qanutunaglaa tamatkuninga tamatkua kavamallu itna malirutaliangit ilihimalugut qanuq maliktuarniakkavut. Tavra una, tavra una, tavralu iluqainnik taapkua aturniarivut 11-tun mumiktichirit aturniarivut uvani tavra quya Iqbar'uallitkikka tavrani itna taapitauniaqtuat quyaliitkitka. Tamatkualu itna havaktit quyaliitkitka taapkua tamanna tainna ikai. Tavralu una. Tavra ikaaqaarlugu manna ilihimagivut taimaallaruat Inuit tamatkua tavra piigumangiliitkivut. Item 3. Minihitam health, tamatkua ikayuiniaqtuat una minihitangat. Quyanaq. Quyaq. Tavraptauq ukua quyagiliitkitka Inuit naalaktuaqtuat. Tavralu tamattitna. Tavra ilihimagikput taamna qanuq itna tava Hubaimi tamanna anniarun iliitchuriliitkaat. Tavralu tamatkuattauq ilihimagivut tuhaammikkaqput. Tamatkuninga anniarutmik maungaaraq itna taavani ilituharanaqqiligitchuq anniarun tuqunaq. Tavralu tainna maani Inuit iñugiaktuat itna nutara inaurallaani itna ilihimaluitkivut tainnatun, tavralu tainnatun aglaan ilihimagivut. Tavralu tainna tamatkuattauq iqqigivlugit tainna qainiarahuivlugit maunga nunaptingnun tuharanaqqiligitchut qanutun aglaan tamatkuat iqqililigitchut iñuvut. Tavralu ilitchuripiaruktut, ilitchurihupiaruktut qanuq tamatkuninga hannaiyautikramik, hannaiyautikramik tamanna qaigaluaqtinnagu maunga nunaptingnun. Tavra taamna ilihimagikput taamna tuhaakkaqput. Tavra tuhaamim taamnalu tainna tavra Ilihimagigbut taamna tuhaanaaqhimammiruaq aipaapak tainnaptauq iqhiñaqtuaq anniarun, maani maungaqtuaq naagaluunniit itna takpavani iñuuniaqtuanun tikittakkangit aglaan pangmapakkaahiin ilitchurihupiaqtut tamattuminga. Tamatkuninga tavra ika inaurani namunaqrauranun ilitchuripkaitqupiaqtut ingmingnun, qanuq, tavralu tainnaptauq tavralu tamatkuat ilitchurihupiaqhuniptauq, ilitchuritqupiaqlugu taamna munaqrauraq ilitchuripkaquvluting qanuq tamanna iqhiñaqtuaq anniarun tikinniaqtilaakranga naagaluunniit qanurinniaqtilaakranga qanuqlu itna taamna anniarunmik piniaqtuat ilyaatni nalupqhiñaqhuni tavra ilitchuriniapiaqlugu qanuqniaqtilaakrangat. Tavralu tamanna, tavralu tamatkuaptauq ilitchuritquvlugit tamatkuat ilihaqtuat iliharavingmi naagaluunniit havaktuat matkua ilitchuripkaaniapiarivut tavra. Tavralu tainnaptauq, tavra taamna ilihimagikput qanutun maunga tikittailiniaraluarikput aglaan qanuqlu tamatkua tavra, tamatkuninga ilitchuritquvlugit tama tainna illiqiraaqtuagut. Illiqiraaqtuagut qanuq, tavralu tamatkuat inuit ilitchurihukkuming tavra inaurallaani tamatkuat tavra ilitchuripkaaniarait. Tamatkununga itna munaqrauranun quliaqtarutik. Ataramik aragakting iqarilaqarlugit tainnaki munaqraurani humiliqaa tautungnarurut tamatkuat iqarinat aragangnun tavra ataramigguuq tavra tainna aragavut itna iqarilakraraluavut. Matkualu ilitchuripkaaniarlugit tamatkua nutaqaurat naagaluunniit havaktuat ataramik tamatkuninga atuqtuaqulugit tamatkuninga tavra illiqiraralgitchugut ilitchuritquvlugit tamatkuat itna taamna anniarun itna iqhiñahugrungman tamatkuninga atuqtaquligitkait. Tavralu tamatkuattauq aullaaraqtuat. Tavralu tamatkuat ilihima tautungnaqtut tamatkuninga. Uqaqti. Tavralu. Tavra China-mi. Tavra tainnaptauq. Tamatkuat China-mi itna tavra tamattuminga anniarunmik piruat Northwest Territories-ni maani nunaptingni tamatkuat tavra munariviuraqiivut qanuq ikayuqniarlugit tamatkuat anniarutinnik pittaililaqarlugit. Quyanaq Uqaqti. Premier Uruaq, Uqaqti, tavra Polly Trina maaniinniangitchuq uvlaakullu. Ottawa-miilluni, Ontario-mut. Mampuemi. Uqaqti. February. Una ukuat uqauchit qanuhilliqaa uqaqtuat, tavra una quyahupiallaktunga itna taamna pigungiññapku. Tavralu tamatkuaptauq, tamatkuat ilihauruat 19-tun uqauchiptingnik ilihauriniaqtuat ilihaqtuani. TCSA 23-tun tain 22-tun. Tavra ilimalu una 22-tun ukiuni taitna tunaglaanik ilihauriligitchuaq. Philip McKenzie 19-tun ukiuni tamatkuninga, tavralu 28 years-tuntauq Trace Mantla. Tavra tamatkuninga iñuuniarnikun uqauchiniglu ilihauriligitchuaq. Alestine Mantla, 18-tun, 28-tun ukiuni Cecilia Minkley, 9-tun ukiuni Dana Campsall, 1 year-tun, atauhimi ukiumi ilihauriligitchuaq. Miss Lucy Lafferty, quyanaq, quyanaq. Uqaqti. Tavra ukuat 25-tun Tlicho ilihauruat, Tlicho-mi tavra tamatkua 25-tun iñuurattut, tavra ukuat quyayiqpaulikitka uvani mumiktichiruat, quyayiqpaulikitka maani mumiktichiljammata. Tavraptauq tamatkuat iliharniaqtuat, quyayiqpaulikitka pangmapak. Tavralu iñuupkalarmatigu, iñuupkarmarrung manna uqauchiq, quyayiqpaulikitka. Quya. Cam Lake-miñ. Tavralu tamatkuaptauq ilihimaruut qanuq tamatkuat igluilliaqtuat itna maani nunaptingni Yellowknife-mi ilihimagivut. Qanuqlu tamatkuat qanutun aglaani itna ikayuutiraġivat qanuq tamatkuninga iglutigun. Tavralu ilihimagiruit iluqaiññuk ataullugit avauttaqiniaġivut itna atauhitchiaq iñuukpigikkikput. Iluqaiññuk tamatkuat ataullugit humiliqaa maani nunaptingni iñuuniaqtuat naagaluunniit taavani. Tavralu taitnatun aglaan tamatkuat tavra piigumalaikivut isumagiraġivut ataramik. Tavralu tamatkuat ilihimagivut qanutun aglaan, uqaqti. Tavralu taitna qanuq iñuuniallautaqtuat itna, iñuuniallautaqmat, iñuuniallautaqhuktuni, iñuuruni itna, iglu itna nakuungiñman ilingittauq huiññalihuurut iñuuniarningit. Tavralu taitna piqpagipiarikput nunakput, tavra taitnaquta uqauchivut, itnalu iñuuniarnikput, Tamatkuatiluqaiññigit itna ilihimagivut taitna aturniakkaqput, aturniakkavut aippaapak. Tavalu taitnatut, taitnaptauq. Tavalu ilihimalugut taitna uqautilugit itna piniaqtuatiingairilugit naalaktuarlavut. Tamatkuat hapiqsraqtuat naagaluunniin igluilliuqtuat naaga qanurinmagaan iglungit itna ilitchuriniapiarlugit pita. Quyanaqquqaqti. Quyanaq, Camp Lake-mit. Mr. Speaker. Mr. Speaker, it's difficult to make progress toward a goal when Ilaatni tavra, tamatkuat itna ilaatni hapiqsraliraqtugut itna atautchikuangiññapta. 2018-mi. Tavra taitna tamatkuat qutchiktuani ilihaarna. By hiring a new president who would also serve as Assistant Deputy Minister of Post-Secondary Education Renewal. Now the wheels have come off that bus, and another new Tamatkuat tavra himmauhiqtaqpaiññaming ilaatni malirunniq hapiqsrarnaqqiraqtuq. Tavra ilaatniptauq taitna tamatkuat iluaqtuakun angalatqupiaqlugit tavra taamna, tavrani taitna, tavralu tamatkuat itna matkuat ilitchuritqupiaritka itna havangniamik ilihautikpatigit taitna ilihaqtuat tavrani qutchiktuani ilihaqtuat nakuunayaqtuq. Tavra huli malrungni tatqiqqiutingni tamanna ilihimagikput allanngupiaqtuq. Tavralu taitna himmauhiqtilgit kaataahin, taitna iluaqtuakun piniurarniaqtillugu, aglaan tamanna huiññaginiqammijjung, tavra taitnaquting, huuq taitna uqqaqatigiqqaaqnatigut, uaptikkun itna, tautchikuaruta pingitkupta tavra taamna ilihimagikput qanuq iñuuniarningit, naagaluunniin iliharniarningit, allannguruumiuq, allannguqtiqataani itna himmauhiqtiqataqtuni, himmauhiqtiqataqpaitchuni, tamatkuat allannguqtiqataqtuni, tavra tamatkuat ilaatni qanuq isumangit itna isumaaluliruurut qanuq itilaakraming. Quyanaq. Inuvik Twin Lakes. Quyanaqquqaqti. Tavra una uqaqilangniaritka. 2016-tun. Tavra taamna ilihimarugut kiiñaurat ukuat ikiqłiḷiarniakkangit tuhaakkavut. Tavralu tamatkuat itna, taitna tamatkuninga ikayuiñiaqtuaq matkuninga uqaqitaaqtaqtuanik, ikayuiñiaqtuaq itna nuulgitkaat maunga Yellowknife-mun. Tavralu qanuq, tavra qanutun aglaan itna lawyer-qarniaqtuat taitna ikayuiñiaqtuaq itna lawyer-nik pirarigait, tavra tamatkuat qanuqlu taitna ikayuiñiaqtuat tamatkuninga, qanuquting tamaunga nuktitalgitpatigit. Tavraptauq taitna, tavralu taunani tuhaaqraraqtut, Tavralu tamatkuat itna nutaqqat matkua piiqtarmatigit nutaqqat itna angayuqaanginyin. Tavralu 7-tun tatqiqqiutini. Taitnatun aglaani itna tamatkuat itna utiqtitsiniaqtuat nutaqqamingnik naagaluunniit, qanuq tiguaa. Quyanaq. Quyanaq, Hay River South. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, today I'd like to congratulate and recognize Max and Julia Trennert, who are celebrating their 59th wedding anniversary. Max was in Inuvik 60 years ago working as a surveyor while mapping the community of Inuvik. Julia was a student at the time. According to their daughter, Brenda Lynn, her dad, besides surveying, was also managing the Mackenzie Hotel when he first met Julia. Mackenzie Hotel-mi taamna atanaururaq Max-lu Julia-lu Inuvingmi katitiqtuak. Tavrani tamaani Inuvingmi anihimaruk Fort Simpson-mi sisama ilihimagikput animman Max Julia-lu. Tavra tamatkuninga ingmiktigunhavaaqaqtuak kaasaliiqarvingmi. Tavralu tamatkuak. Tavra ilihimagituharanaruruq taamna Max Nahanday-min, South Lake-minlu Julia. Tavra ataramik aimmihuuruq Julia-ptauq aimmiuaqhuni nutaqqani iñuugurniararigait. Sisamanik tutitchauraqaqtuq. Tavraptauq ingmiktigun itna atautsikun. Atautsikun itna katimaruk taitnatun aglaan. 59-tun ukiuni katimaruk taapkuak. Quyanaqpauraq. Hay River South. Frame Lake-min. Quyanaq, Mr. Tavra una tuhaqlarilariikput una tuttu. October 4th, 2019, the Wekazi Renewable Resources Board released its decision on a Tlicho government and GNWT joint management proposal for the Tavra tuhaqlarilariivut tamatkuat tuttut. Tuttutigunaippaapak taitna uqaqhimarut. Uqarilariigait tavra tamatkuat qanuq angalanniaqtillakrangit naagaluunniit qanuq angalarutikrangitnik quliaraqtut uqaraqtullu itnalu tavra taamna atauhimik taitna malirutaliakramik taamna illiqinaqhiruq. Tavralu taitnatun aglaani qanuq ilitchuriniapiarlugit nani iñuuniaqtuat tamatkuat tuttut. Itnalu ikaarvingit, qanuq nuktarvingit tamatkuat ilitchuriniapiarlugit ilitchurinaqhiruq. Taitnaptauq nani iñuuniarvingit, niriniarvingit, tamatkualu tavra ataramik taapkuat ilitchurinaqhirut pangmapak. Tavra itna uqaringairlugit ilitchuripiarlavut. Tavralu tamatkuat pisiktaaqtaqtuat tamatkuninga tuttunik. Tavra huli taitna tamatkuat itna ikayuutikhranginnik, itna munariniaqtakhranginnik, tamatkuninga illiqirangitchut huli pangmapak. Tavra taitna quyanaq uqaqti. Thank you, Mr. Speaker. Building on my colleague's statement regarding the recent firing of the president of Aurora College, I would like to speak today about the importance of academic freedom. This past week, a number of MLAs Tavra tamatkua qutchingniqhat ilihaarvingit iqquarillangniaritka. Tavra huli taitna ilitchuriniaqhimagait qanuq ilihauriningit, naagaluunniit Inuit tavrungarniarningit. Qanuruting tavrunga ilauniaqtuat, ilihauktuat, taitna huli Aurora College-mi taitna huli tavra tamatkua havauttarigait huli tavra tuhaqharihuugivut tamatkua qutchiktuat itna ilihariaqtaqtuat tamatkua taminnatun aglaan itna ilihaurigaluaqtut itna kiinaurat itna iñugiaktuat aturarigait. Tavra qauqliqaqtugut tavrani. Tavra tauq taamna tavra taimna maani nunaptingni itna qutchitqaaqtuamik illiqiniaqtuat, qanuruting tamatkuninga illiqigivat. Quyanaq. Thank you, member for Yellowknife North. Member State. Taycho. Taychomiin quliallangnialgit uquniraqautimingnik. Quyanaq. Tavra maani nunaptingni. Tavra iluqataitna tamatkuninga tuhaqhariaqtugut, iluaqtuangitkaluaqtut qanuq iñuuniarutivut. Itna nalu tamatkua ilihimagivut. Ilihimagivut qanutun aglaan kiinauranik atuqtuat, ataramik akiliiniaqtuat, ataramik iglumingnik, naagaluunniit uqruqruanik, itnalu nannimingnik akiliiniaqtuat itna hapiqhraruurut. Aglaan pangmapak huli itna igluliqiruat tamatkua qanuq ilihimagivut qanutun aglaan. Qanutun aglaan akiliiruat iglumingnik. Uqaqti. Tavra tauq taamna nupayaq piqruuttarigit taamna. Taycho, member statements. Member statements, member for Toodyay-Weledeh. Mâsticho, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'd like to talk about the saddening treatment that a few of my constituents experienced when it comes to mobility access. Recently, I had a constituent in particular who had been lobbying the government. Tavra una uqarillangnialitkiga qavvini ukiuni, naagaluunniit tatqiqhiutini, ukuat ilitchuriniakkangit, taaptumuuna qanurniaqtilaaqhrangit tamatkua. Taitnalu tavra taamna utiqtahuting itna ilitchuriniaqtuat. Tavra tamatkua ilaatni isummatigikapki itna iluarilaitkika. Tavralu taitna qanuq tamatkua tauq qanuq itna. Tavralu tamatkua utuqqanaat uqarillangnialginmiitka. Ilaatni tavra utuqqanaat itna. Tavra ingmiktiguni igluqarniaqtuat. Tavra tamatkua ilihimagivut itna, ilihimagivut tavra. Tainnaptauq qanuq tamatkuninga ikayuiniaqtuat ilihimagiput. Tavraptauq huli itna. Tavra uvangaptauq tavra iñuuniaqama itna, naanangma itna iñuukangani. Tavra ilihimagiga qanutunagilanga tavra qavra tainnarlunga tavra taapkuat utuqqanaatitqagigitka. Quyanaq. Quality. Member statements. Member statements. Member for Nahendeh. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Stella Quyanaq. Stella Stepso, April 27-mi 54-tun. 54-tun ukiunimman tavra iñuuhinga piilyaktuq. Tavraptauq ikayuqpauraruuruq iñungnik kihunigiliqaa. Tavralu tamatkuninga piigumangitkikput tavra taamna. Tavra taitna ikayuqliriniaqhuni iñuuniaqtuaqatatamik. Iñuit matkuaptauq qanuhinigiliqaa, kihulliqaa ikayurniararigait. Huilliurmata ilihimakkani itna ikayuuraruugait, ikayuuraqlugit tavra tamatkuat kihulliqaa. Ilani kihianik pingitkait, tamatkuap tavra kihulliqaa tallimanik paniqaqhuni malrungnik iriniqaqhuni. Tavralu 14-tun, 14-nik tutitchianikhuni. Tavralu tamatkuat Iñuit taitna itna ilihautivlugit qanuq piqpakkutikun iñuuniaqhuni, itna iñuuniaquvlugit, piqpagilugit Iñuit kihulliqaa, qanuhiliqaa Iñuit itna allagiingitchut. Tavra ilihimagaat iluqatingiññigiaktuat. Tavra tamatkuat, tamatkuninga tavra qahiuqlugit, kammiuqlugit, hunigiliqaa tavra killautirarigait tutitchiani. Tavralu taitnaptauq ilihimagikput qanutunagilaan ikayuiqpaktuaq tavrani iñuuniaqtuaq. Muqpariliuqami tavra ilihimagaat Iñuit iñugiaktuat. Quyanaqpak. Tavra quyanaq. Quyanaqpak. Piitchiqpauraqigaluaqtigit piilyakavit. Nunakput. Quyanaq. Tavra una. Mark, tavra iluqaiññik taapkuat, tavra Ulukhaqtuumi taimaallaligitchuaq. Elsie and Joseph-lu tavra tamatkuak piigumangitkivut. Tavra Arnold Archie-ptauq una, Dorothy, Martha iluqaiññik taapkua. Tamatkua iluqahi tavra itqagigivvi. Quyanaqpak. Quyanaqpak nunakputmin. Qinirauhimagiligit ataramik, tavra. Nahandaimit. Tavia, taviakuat. Taviakuat. Quyanaqpauraq taviaqmat ukuat pulaaqtuak. Quyanaqpauraliit kika. Inuvik Twin Lake-mit. Boot Lake-mit. Quyanaqaa Arlene Hanson mauna, maunga pulaaqavit, quyanaqpauraliit kikpit. Kam Lake-mit. Quyanaq. 40-tun annivilinman una quyagiliinmiiga qaimmangnik tavra maunga pulaariaqutik. Quyanaq. River South-mit. Speaker. Thank you, Member for Hay River South. Recognition of visitors in the gallery. Member for Great Slave. Doing very well at this. I'd also like to recognize my CA, Colleen O'Connor, and my constituent, Kathy Olson, who are also in the gallery. Thank you. Thank you, Member for Great Slave. Honourable Premier. Hope you took my glory. I want to recognize Kathy Olson, quyaglugit kiga qaimmang maunga ikayuqtiga. Merci, Mr. Speaker. Quyanaq. Una apiqhrutaqallangnaliit kiga. Qanuq Aurora College-mik qanuq isummatigimmagaan una apiqhrutaqallangnaliit kiga. Tavralu taitna himmauhiqtaqtuat, tamanna apiqhrutaqallangnaliit kiga. Huuq. Huuq taitna himmauhiqtaruuvat. Yellowknife Centre-mit. Quyanaq. Tavralu tamanna Dr. Weger, tavralu quyaglugit kiga. Tavrapta. Tavra tamatkuninga, tamanna itna ilihimagivut tamatkuat uqautigihimagivut taitna tautchikuni, itna tautchimughuta taitna tavra tamanna. Quyanaq. Quyanaq. Quyanaq, Premier. Tavraptauq una ilihimalugut, ilihimavlunga taitna apiqhrutaqagiga una ilitchuritquvlugit matkuat allat Inuit qanuq tamatkuninga angalatihuumagaita. Tavalu tamatkua. Tavalu tamatkua taitna iliharvium, iliharavikpaum itna taamna qauqlingat, angalatsilingat, qanuqhuni taamna, qanuq taamna illiqiliitkatpat taaptuminga. Tava ilihimalugutulu, tavalu taamna ilihimalikput qanutunaglaanhavakhimaluaq taitna ilihaqtuani. Tavalu tamatkuninga iñugiaktuanik havakhimaluq tamanna. Tava taitnaquta taamna pikkaqput, taaptum tavalunga ilikkaqput. Quyanaq. Yellowknife-mit. Quyanaq. Tavalu taitnatunaglaan. Qanuq iliitturipkallavaunga, qanuqhuni taamna Quyanaq. Tamatkuninga uukturaaqqimangitchuaq, ava aqaguuqhuni, taitnaqlunga hivunirimi taitna tamatkuninga. Tava 6-tun ukiuni. Tavalu tamatkuat. Tavalu tamatkuat itna uukturaqtitqaaralugu. Tavalu taaptuminga havaamik uukturaqtitqaaralugu. Itna angmaranialiitkikput taamna kihununaglaan illiqihukpata naagaluunniit isumaqaqpata iñungmik taaptuminga tamatkuninga atinik aitchullaanaat. Quyanaq, quyanaq uqaqti. Tavalu una. Tavra ukua quliaqtuat tuharanaqtut. Now that there is a former ADM of ECE as president, how Taitnalu qanuq angalalutiksrangat iliitturiljaukkiga, qanuq. Quyanaq. Quyanaq uqaqti, tavra taapkuat taitna minihitauluarnga, itna iliitturipkaraniaqtugut, iliitturipkaraniarivut, uumuuna minihitauluamuun ilihaqtuanut. Tavraptauq tamatkuninga havaktiqaqtut tamatkuninga qauqliuluamik itnalu tamatkuninga, tavra who specialize in Polytechnic University. So his position will be over-supported within that framework that we have going. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Honourable Premier. Oral questions. Oral questions. Member for Thebacha. Thank you, Mr. Speaker. My questions are for the Minister. Taamna apiqhiutariljaukkiga taamna nannutigun una minihitaummat. Uqaqti. Tavra tamatkuninga. Tamatkuninga huuq illiqilaarpita qauqlimik, Naaggaluunniit tugiliksranganik, taitna huli iñuuruaguuvagut itna nuktarpitigu taitna tunagnaan. Quyanaq. Uqaqti. Aqulliini kavamauruani. Miñihitannguaqama tavrani. Tavra iluaqataa taitna ilitchuġiñiapiakarput. Atauhiunngitchunga uvanga iluaqataa taitna katimraquta tapaatchamin. Uqaqti, tavralu taamna itna iluaringitkivut. Of this Crown Corporation? When will an arm's length neutral approach to a Crown Corporation take place? Thank you, Member for Thebacha. Minister. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, what happened was we had a board. Tavra iluaqataa itna iluaqataa katimaraquta, katimarirvullu, taitna tavra taamna isummatikkangat, taitna nuktarkangat ingmiktigun. Qanurlu ilihimakkamiktigun, taitna quting tavra tamatkuninga ilitchuripkaipraqaqtuat. Qanurlu iluaqqiniaqtilaakrangat, naaggaluunniit qanuq natqiqtilaakrangat, uvaptikkun pingitkikput katimaritukkuat pirarigait. Uqaqti. Tavra uvanga. Tavra iluaqataa taitna uvagut niruaqtauruagut, tavra qanuq iluaqataa taitna. Iluaqataa taitna tavra qanuq quting, iluaqataa uvunga niruaqtauruagut, tavra havauttariñiarivut iñuvut taitna isumaaluktuat taitna. Tavra allat itna katimarit uqariñiangitkitka ukua taglaan katimarauruat maani. Improve the system. So right now, we're utilizing those six people to be the board right now. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Minister. Member for Thebacha. Thebacha-mit. Tavraptauq taapkuat itna iluaqating. Qakugu NWT-mi nunaptingni qanuq itna nanniqirit taamna ilitchuripkariniaqpatigut qanuq angalarutimingnik. Quyanaq, quyanaq uqaqti. Qanuq taitna tavra una hivunirigikput tavra iluaqtuamik itna angalatchiriñiaqtugut tamatkuninga. Quyanaq. Inuvik Twin Lake-mit. Quyanaq. Miñihitauruaq Justice-mi. Tamatkuninga uqaqitaaqtuanik ikayuirimik. Tavrlu tamatkuat illiqiniaqpat tamatkuninga ikayuiniaqtuanik, uqaqitaaniaqtuanik? Quyanaq. Tavraptauq tamatkuat ilihimagivut taitna malrungnik, havaangnik, angmaqhimaruangnik ilihimalunga. Tavra taitna quta, taapkuak illiqingitkivut aglaanuli nalupqilaaquta. Quyanaq. Minihitaaq, qanuq ilihimavat tamatkuninga taitnatun aglaan huuq maunga nuktitaqpatigit Yellowknife-mun? Quyanaq. Tavralu tamatkuat Yellowknife-min, Inuvingmin Yellowknife-mun nuktitauruaq taamna. Tavra Yellowknife. So in moving that position, it actually increased access to family law services for the residents of the Northwest Territories. That said, Inuvik does have a court registry, it does have a court worker, and there are ways to improve access to justice using those other services. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Minister. Member for Inuvik Twin Lakes. Thank you, Mr. Speaker. So can the Department of Justice let me know how they categorize urgent and non-urgent cases when assigning legal aid? Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Member for Inuvik Twin Lakes. Minister. Thank you, Mr. Speaker. I hesitate to use the word urgent. I heard the member's statement earlier that when someone is undergoing a situation that requires legal support or legal assistance, it will inevitably feel urgent to that individual, no matter how a government might choose to prioritize it. So I want to be sensitive. I recognize what the member is saying. We do prioritize, legal aid does prioritize child protection matters. So if there's an apprehension, for example, matters where there's domestic violence situations and an individual needs to leave their relationship urgently, and also matters where there's some matters already in court. So if one party has filed matters and brought it to court, then the responding party, if they require legal services through legal aid, will be prioritized. Other matters that are categorized as not being, therefore, within those realms do wind up on the wait list for family law matters. That said, as I mentioned in my last response, there are other ways at times to access some supports through the outreach clinic, through court workers, and by accessing, filing one's papers at the court registry. So perhaps it's an opportunity to look at whether or not some of those services can be provided to the members, and that might help improve access to justice in the region. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Minister. Member for Inuvik Twin Lakes. Thank you, Mr. Speaker, and thank you to the minister for her answer. Can the minister provide me or the members with, if they have any, like, information packages that we can keep in our offices, so that way when clients do come to us, that we have the proper, because when we go to the websites, sometimes it's not as clear. So if we have easy to read stuff, so that way whatever issue that they're dealing with, that we are able to provide them with assistance. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Member for Inuvik Twin Lakes. Minister of Justice. Mr. Speaker, I would absolutely ensure that we provide that to all the members of this House, and to provide that both in terms of the documentation that I know that is out there, but also information on how to access it and perhaps ensure that it gets to everyone's constituency assistance as well. I thank the member for that suggestion. Thank you, Minister. Oral questions. Oral questions, Member for Yellowknife North. Thank you, Mr. Speaker. Firstly, I do not think it is the role of this House to discuss personnel matters, but when the personnel is the president of a college, a role that necessarily requires to be arm's length and independent from political interference, I believe that is a different question. So my question is to the Minister of EC&E. When will Aurora College, or the university it is to become, get a president who is arm's length from the department? Thank you. Thank you, Member for Yellowknife North. Minister responsible for Education, Culture and Employment. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, there was a foundational review of Aurora College in the last Assembly. There was a government response to that foundational review, to the recommendations of it. That foundational review stated that we should just get rid of the president altogether and have a bureaucratic head of the college. What we have chosen to do is keep the president and have the associate deputy minister position, so that there is a Taapkuuttauq isummatigigapku. Taapkuat itna Qutchiktuani havaktuat itna ilihaqtuat, iliharvingni, ilihaqtuani. Tava taamna ilihimagivut, ilihimagikput qanuqpangmappak himmauhiqtiriniakkanngitkikkput aglaan uqautiqqaarnagit naagaluunniit ilitchuriqqaaqata qanuq angalatchiluanik. Tamatkuaptauq tavra itna. Quyanaq. Quyanaq uqaqta minihitauruaq Yellowknife-mit. Quyanaq. Tavraptauq quyagimiikka itna piniarniruatun ilitchuripkaraanga. Tavralu tamatkuat ilitchuripkallaqqupiaqtunga qanurlu tamatkuat itna kiiñauranik atuqtuat qanurlu taitna. Qanurlu tamatkuat ilihimagitka tavra qanuq tamatta qanurniaqtilaaknagit aglaan nalupqigillaaġitka uvapkut pinginnama tamatkuat naalaktuaqlugit aqappilingit naagi qanurlu angalatchiluat tamatkuat angalanniaqtilaaknagit itna tavralu taitna tavra taamna pitqingniangitkiga illuaqtuakun itna piaqluktaqtuat hivuani taitna taamna malitqingniangitkiga. Quyanaq. Yellowknife North-mit. Tavra taamna Moncton-mit. Quyanaq uqaqti. Tavra ukuat, tavra uqauchiptigun, uqauchivut tavralu tamatkuat takpavannga, tamatkuat Inugiaktuat itna ingmiktigun, uqauchimiktigun uqaqtuanngitchuanik himmauhiqiligitkait. Tavralu tamatkuattauq uqaqtuat itna ilitchuripkainiaqtuat ilihauliluat uqauchimingnik. Tavralu taamna quyagilikkiga tavra taamna isummatigilinnirmaung taitnatun aglaan. 40, so they are nearing retirement. And ECE and the education bodies are very concerned about the fact that there Tavra tamatkuat ilihimagivut itna uqaqtuaqtuanik itna uqallaruanik himmauttiksrailluta taitnaquta tavra tamatkuat isumaaluuttarilariivut. Tavraptauq tamatkuat aglangni ilitchurivluta tamatkuat uqaqtuanngitchuat ilihimaruat uqarnimik, itnalu uqauchimingnik ilihimaruat, Ikillutik tainnaqutai himmautiksaikkivut. Qujanaquqaqti. Qujanaq. Tamatkuat illiqihunngitpitigit tamatkuninga naluruanikuqautimingnik? Tavra iluqata aippapak taitna 2018-19, tavra taitna, tavralu tamatkuninga uqautimingnik ilihauriruanik. 130-tun tainnatunaglaan, taitna illiqihimarut tamatkuninga. Tavralu tamatkuat itna tammaitchailiniaqtuanik uqautimingnik ilihaqtuat, tavralu qutchiktuani Victoria-mi ilihaqtuat, maanilu nunaptingni. Tavraptauq 2020-mi. Tavra ilihimarugut tamatkuninga ingmiinnik uqautimingnik ilihimaruanik tavra taitna ilihaqtuat. Qujanaq. Tavra taitna tavra ilihimarugut taitnatunaglaan. Qanuq malaqutaksraqaqpihi? Tavra qanutunaglaan tamatkuat qaffiñik uqautimingnik ilihimaruanik himmauhillavvattigit? Tavralu ilitchurihimagitka taitnatunaglaan ilyangit naluuaquting uqautimingnik ilihauriruat, taapkua taitnatqinngitchunga. Tavralu taitnatunaglaan itna ilihaqtuamik ilihaanikpat taitna himmauhillagaluarivut. Way to learn a language. Do we currently have an immersion program? Ilihimarugut, pangmapak ilihauriniaqtugut uqautimik ilihaquvlugit itna ilihaurirugut qanuq naluruanik naagaluunniit kangiqqillaruanik itna 60-tun taitnatunaglaan ilihaqtuanik, ilihapiaquvlugit uqautimingnik. Itnalu taitnaqruinnaq himmauhiqtiqataqunngillugit. Taitnaquta tavra taitnatunaglaan maani nunaptingni Northwest Territories-ni taitnatunaglaanittuguk. Tavralu taitna, tavra Inugiaktuat ilihimagivut, Inugiaktuat inaurallaani ininilu taitnatunaglaan tamatkuninga uqautimingnik tammairuat ilihimagivut tammainiaqtuallu. Qujanaq. Tavra una apiqrutaqilikia. Tavra ukua tamatkuat, tamatkuninga illiqihimavit Kam Lake-min? Quyanaq. Tavraptauq matkua tamatkuninga iluaqtuatun iñuuniarnikun tamatkuninga tainnahimik iñuqangitchugut naagaluunniit. Tavra imiktigun tainna tavralu tamatkuat iñugiaktuanik ikayuiñiaqtuanik piqaqtugut. Huiññaliraqhuni una tavralu tainna. Quyanaq. Kam Lake-mi. Quyanaq. Tavra tamatkuat tautchimuglugit itna isummatiqaqpihi tamatkuat ikayuiñiaqtuat iñuuniarnikun? Quyanaq. Tavralu tamatkuat tamatkualu tavra, tavralu tamatkuat tuhaarariivut tamatkuat ikayuiñiaqtuat maani MLA-guruat immalu taavanga itna allanin iñuuniaqtuanin itna katimaraqhuting itnalu ikayuiñiaqtuat tamatkuat iñugiaktut. Tavralu taitna immiktiguttauq inaurallaani naagaluunniit iniqpangni taitna ikayuiñiaqtuat iñihimagivut. Quyanaq. Tavra tamatkuat ikayuiñiaqtuat iñungnik katimaraqaqpaat? Miñitaq. Quyanaq. Eight-tun taitna havaktuaqaqtugut tamatkuninga, tamatkuat isumagivlugit. Kiiñauratigun tamatkualu iluqainnik tamatkuat tavra. Quyanaq. Kam Lake-mi. Prem Lake-mi. Tavra una. Taamna. Can the Minister of Environment and Natural Resources tell us how he intends to implement this range plan when there are no resources or timelines identified in the plan? Masi, Mr. Speaker. Thank you, member. Minister responsible for Environment and Natural Resources. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ENR is committed to work with our partners to implement the Bathurst Caribou Range Plan. The range plan serves to guide the GNWT and others carrying out activities in wildlife and land management. GNWT has committed considerable resources. Tuttutigun. Taamna apiqruiruaq tuttutigun. Tavra itna natqigniaraluarivut qanurlu iñugiaktuat itna iliitchuriniaqlugit. Nani tamatkuat tuttut katimahuutilaangit itna tamatkuningalu iliitchuriniapiaqquta iliitchuriniaqtugut. Tavra quya iliitkiga taamna miñihitauruaq tamatkunuuna, tamatkuattauq iliitchuriniaqlugit Bathurst-nik tuttut pilaqigait, tavra tamatkuat iliitchurikkatkaa taitna uapkun itna iliitchuriniaqlugit. Tavra qanuq ikayuurniaqpatigit taapkuat? Quyanaq. Quyanaq uqaqti. Prem Lake-mi. Quyanaq uqaqti. Tavraalu tamatkuat piigumangitkivut ingmiktihun, tanngunngitchuat itna aipaapak qanuqangalatchuukkangittuttut, taapkua nunaaquta tavra taamna ikayuutigilariakput. Tavraalu taamna itna hivihuluamik taamna avauttaqiniangitkikput. Aglaan pangmapak itna natqiqtiqugaluariga qavvini ukiuni taamna uqarilaraluaqaptigut, uqaringairlugu itna pitqugaluariga pangmapak itna tutqikkaqniarukkaqugaluariga. Quyanaqquqaqti. Tavraalu Nunavutmin kavamauluat ikayuqniaquta ikayukkangatigut. Birds in 2017, and we presently are working to update that MOU. ENR has committed to provide ENR taavannga Nunavutmin maanngalu nunaptingni taitna tautsikunik itna tautsikuuqutin itna tamanna tutqikkaqniaraat. Frame Lake-min. Tavraalu tamatkuat tautsikuupiarutin tamanna tutqikkaqnialavralung pangmapak. Allagikkaluaqtillugit tamatkuat tuttut itna tutqikkaqqugaluariga tamatkununga. Quyanaqquqaqti. Quyanaq. Quyagiqparalikkiga tavra taamna apiqhiuttaqamagit tuttut. Framework for the Bathurst herd. The Barrenland Caribou Technical Working Group has prepared a draft framework. This framework will help us make decisions by all co-management partners on Tavra taapkuat tautsikuarutin itna tamanna avangniaqigaat, tutqikkaqniaqigaat ingmiktigun tutqikkaqnianngikkaluaraat aglaan. Tavraptauq, tavrauk hukaihilaaruhi uqaruffi, tavra Frame Lake-min. Tavraptauq una taamna nunakun naagaluunniit nirlutitigun minihitauluaqta apiqhiuttaqilauikkalualikkiga. Taapkuaptauq itna nunaptingnik, nunaptingni itna 42 ukiuni taitnatun aglaan nuna manna atuqtangat. Qanuqlu ukuat kavamauluat. Quyanaq. Tavraalu tamatkuninga ilitchuriniaqapta, ilitchuriluagut kavamat tamatkuat isumagingiangit. Tavra tamatkuat ilitchuriniakkangit, takpavunga ilitchuriniaqutin. Takpavannga qanuq tamatkuat immiqiluat, imaqtingitna ilitchuriniakkanga taitna taamna ilitchuriniarlugu, ilitchuriikkaptigut itna taitnaqhuta taapkuninga ikayuqliqtuagut, ikayukkangatigut qanuq angalarutimiktigunt. Tavra tamatkuat Iñugiaqtuat nunamiknik itna angalatchiruat, maani nunaptingni qanuq tamanna itna. Quyanaq, uqaqti. Uqaqti, quyanaq. Quyanaq, uqaqti. Tavralu maani kuukpakput itna, ilihimagikput itnalu Alberta-mi. Iluqaiññinkii tamatkunani nunani, itna qanuq angalatchiraqtuat ilitchuriniarlugit ilitchurikkavut. Tamatkuaptauq kavamat uvagut itna ikayuutinik ivaqliruta. Quyanaq. We're not going to get any benefits. We're just going to get the effluent downstream. So I'd like to know from the minister, he's talked about this transboundary water agreement with Alberta. What help can that agreement give us in terms of adverse impacts? Masi, Mr. Speaker. Thank you, member. Minister. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the Alberta NWT Bilateral Water Management Agreement was signed in March 2015. This agreement makes a clear commitment that Alberta will maintain the health of the aquatic Tamattuminga angalatchiguupta taitna ilitchuriraptingnik ikayuiniaqtuanik ilitchuriraptingnik itna tamanna maliritkiptigu tavra iluaqtuatun tamanna nunakput angalanniarikput. Tavralu tamatkuat taitna piaqluktaqhungillugu tamanna qanuq nunakput itna angalanniakkaqput angalallautaruqługu. Quyanaq. Prame Lake-mi. Quyanaq. Taaptuminga qanutnaglaat manna nunakput ikkayurniaqparung? Quyanaq. Tavralu ENR Alberta-min ikayuqmigaatigut qanuqlu, qanuq angalatchirimingnik taitna nuna manna ikayurniaqqamirrung, ikayurniaqqamittigit qanuq angalatchiruat nunamingnik. Tavralu taitnaqhuta ikayuiniaqtuanik taitna ikayuiniaqtuat tamatkuat ikayuarigaatigut. Premier una. Tavra una, tavra taamna apiqhrutarilaugaluariga qanuqhuting tavra taavungaglaan igilauraqpata. Tavra huniaqhuting, or qanuqhuting igilauraqpat taavunga? Tavra iluqainik. Tavva qanutunaglaani ilitchurihuktunga tamatkuninga aullaaraqtaqtuamik. GNWT qanutunaglaani kiiñauranik atuqpattaaptumannga. Tavva tamatkua. Quyanaq uqaqti. Frame Lake, quyallalikkikkaa Frame Lake. Yellowknife Centre-mi. Quyanaq. Quyanaq. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I wish to table the following three documents: a follow-up letter for oral questions 10-19 (1), Child and Family Services, follow-up letter for oral questions 14-19 (1), Home and Community Care, and follow-up letter for oral questions 22-19 (1), vaping regulations. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Minister. Colleagues, I wish to table the Territorial General Election 2019 official results report. The official results are published in accordance with Section 265 (1) and (2) of the Election and Plebiscites Act. Thank you. Tabling of documents. Tabling of documents. Notices of motion. Notices of motion, member for Yellowknife North. Thank you, Speaker. Given that we are moving into both our mandate session and budget session, I expect there'll be a number of late nights. Therefore, I give notice that on Friday, February 7th, 2020, I will move the following motion. I move, seconded by the honourable member for Hay River North, that the Speaker be authorized to set such sitting days and hours as the Speaker, after consultation, deems fit to assist with the business before the House. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, member for Yellowknife North. Notices of motion. Notices of motion. Motions. Motions. Notices of motion for the first reading of bills. Notices of motion for the first reading of bills. First reading of bills. First reading of bills. Second reading of bills. Second reading of bills. Orders of the day. Mr. Clerk. Orders of the day for Thursday, February 6th, 2020, 1:30 p.m. Prayer, minister statements, member statements, returns to oral questions, recognition of visitors in the gallery, acknowledgements, oral questions, written questions, returns to written questions, replies to commissioner's address, petitions, reports of committee on the review of bills, reports of standing and special committees, tabling of documents, notices of motion, motions, notices of motion for first reading of bills, first reading of bills, second reading of bills, consideration in committee of the whole of bills and other matters, report of committee of the whole, third reading of bills, orders of the day. This House stands adjourned until Thursday, February 6, 2020 at 1:30 p.m. Thank you. Order.